Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó, añára Rohingya zati bái boin, gom asó né? Ó, yián to hotá clear ói giyé, añár fua, student fua buli hoór. Toi student óile eskuliya fuain eri. Toi eskuliya fuain hoóde mastor ókkolor fise fise táke de, elómdar ókkolor fise fise táke de. Rohingyare hámica lla hoi, hámica hoi de ki, elómdar hoóde íba tuáñr añár no, pablikor no. Elómdar elómdarolla duñribo de. Elómdare elómdarolla ham goribo de. Rohingyare hámica hotá ín hoi. Yar sobut faiyó né soó. Fua ite ki hoór fúno. Fura Rohingyare hoitám saidde, edún befúdul matá mata no fore fán. Kemor mazé zeto dhoilla YouTuber asé, kemor zeto dhoilla elómdar ókkol asé, ítara TikTok ot óite, Instagram ot óite, YouTube ot óite, Facebook ot óite, dhoilla bodhoilla video ókkol lama. Ín onora ín no saiyó, ínor mazé like share no goijjó. Faille delete gorí félaiba. Ene social media hoóde íbar mazé hono group ot, hono group ot, hono group ot tulto no diyó. Ze tuille taré nelai do. Sobut faiyó to tuáñra ya. Rohingyare hámica lla hoi de ki, ó Rohingya zati pablik ókkol, tuáñra elómdarottún fírat agó. Deikkó né? E sobut faiyó né? Elómdare elómdarore dhaki nigiyé de. Ó ite hoódde fúno né? Añí uggúa student. Añí hoódde fúno né? Bangladecor mazé zibá meeting goijjé, nam no loir hone goijjé, buijjó né? Eçe giyé de hon ín elómdar gín. Ó begairot Rohingya ókkol, hotá ekká dóro uwá uwá añáttun. Añára zeto begairot boni giyí goi, zeto laittá aibó hámica lla hoi. Etolla Rohingyare hoiyúm de. Kemor ze hono YouTuber, ze hono kiyór, TikTok lot faiyó, Facebook lot faiyó, YouTube lot faiyó, faille report maro, óine? Ar social media no ainno. Ínore no saiyó, zorurot no. Mumikká foijjé delete gorí félo. Ar group ot aní zodi tulé dóile bái ibare fuáñre fuáñre remove goró. Kemor elómdar hoóde ínore eçe social media táito no diyó. Bos tará tará elómdare group bandók goi. Buijjó né? Elómdar ókkole group bani tará salaile salók goi, no salaile no salók goi. Ín loi hono añára loi baza no fore. Kintu Rohingyar pablikor zibá social media asé, ibár mazé kemot zin elómdar ókkol asé, ínor hono jinis, hono jinis social mediat tulto no diba. Ze tuille taré fuáñre fuáñre group ot lamai do. Ibá dibo óibo goi. Ibá dibo óibo goi. Buijjó né bái, enol ín hámica hoi. E elómdar íne honodin e pablikolla ham no goríbo. Kemot asé de ín, ki bura, ki juan, ki hoicca, ki nojuan. Íne koumolla honodin ham no goríbo. Bas zar zar fucá tete hamat de. Mane, te tarare kiyólla añárattú fucá hamai diya forer de bái. Kiyólla tarar YouTube ókkol saá forer de. Kiyólla tarar TikTok ókkol añárattú saá forer de. Beggúnore fut maro. Kemor mazé ze duggún fuain de. Hé, YouTube banar, video banar, uikká banar, ikká banar. Beggúnore fut maro. Louma loun social media mazé uththó no diba. Ze tulé taré fuáñre fuáñre lamai bair gorí do. Zodi yar no goró de óile aró beci zulumor cikar óiyum. Ek kinit sára fuaite saiya. Hé, zar hái tar aiddo no mane de, zar decót táikke, aziya tarár izzot loi félar. Ki hoódde? Mahbub Alom Minaror bisar sai yián hoódde, ó begairotor fua begairot, yián tar bafor dinna dec no. Hé, fura Ruáingar torfóttu hoódde niki? Mahbub Alom Minar hoódde íba fura Ruáingar de. Fura hon uçail. E fua tui honle? Hé? Mahbub Alom Minare e koumolla, e Ruáingalla de ham goijjé, tor baf dada yó to no gore, begairotor fua begairot. Aziya Mahbub Alom Minarolla bisar dódde. Mahbub Alom Minar hoóde íba fura Ruáingar uggúa saradar. Ó zar no tui? Suddir biyar dofor fuain ól, hé? Aijjó duniyait aiccó de hodin óiye uçail. Turar gal guna no, no, Ruáinga honikka no añçe de. E doriyattú, halottún, ferattún, fuñrottún feñçai feñçai aré jonada foraiyé de íba honna, íba Mahbub Alom Minar. Tau tui no foros to uçá. E tui tulli na, natanzar fua natanza. Señçor matá fom fom fuain uçail, hé? Halla kes goittó hoódde, hé? Halla Ruáinga nai hoódde. Mahbub Alom Minar hoóde íballa fura Ruáinga asé. Biyar dofor fuain ól. Hé, zar hái tar aiddo no manódde suddir háram kur ókkol. Fura biyar dof ókkolor duara, tuáñra biyar dof kini kini fuain inor duara ya, koum in aró duk faiba, zodi sónle no zanódde óile, social mediar bái ain. Hé? Ek kinit sára fuaite. Ki hoódde añára fura Ruáinga bóle. E uçá. Hoódde hár decót táke, hoódde hár decót, háramkúror fua háramkúr. Hé, bidi ulamai añáre de asé, Mahbub Alom Minarolla de asé, kes goródde. Beháiya maincór nosol. Honó Ruáingaye social mediar mazé, Bangladecór mazé ziín elómdar fuain asé, iínor YouTubeor link, Facebookor link, TikTokor link, ze honó uggúa báiye tulédde óile fua ibáre fúañre fúañre remove gorí de. Fúañre fúañre remove gorí de. E biyadob ókkolólla bóli fura Ruáinga duk faibó. Aijja hoó, hé? Hoódde, háidde tarár decót, tákidde tarár decót, zaga diyé de tará. Aijja tarálla kes goríbolla hoóir. Hé, kiní sára fua uçá, aijja hodin óiye duniyait mazé aiccódde, ei biyadob, rufa biyadob. Hé? Kiyór elómdar kólot dúra foriyar háñce háñce kutta dúra bang, zuri zuri aré kutta guzora bang guzoródde, hár decót guzoródde. Ei fua, hár decór mazé guzoródde tui. Tor decót za, tor bafor dinna decót zai guzor goi. Eçé táikko dúra ar zonor háñcor mazé kutta guzora bang kiyólla guzoródde. Tuáñralla bóli fura Ruáinga duk fai no faribó. Tuáñralla bóli fura Ruáinga duk fadde, endilla biyadob, biyadob ókkolólla bóli tuáñrar dóilla. Hé? Aijja uçá hotá beci bura óibo. Hodin óiye duniyar mazé aiccódde. Hé? Uddir háramkúr ókkol, biyadob ókkol, fonná for Arkanor zobinor mazé ziín elóm foijjós. Tuáñra ya huzur nojuwan uçódde. Tuáñrar dóil biyadob, tuáñrar dóil biyakkol ar asé né? Hé? Aijja tuáñrattún zodi akol tákito, giyan tákito, buzí faitta. Arkanor zobinottú Ruáingare Moge nalai no faitto, biyakkolor fuain ól. Ei biyakkol. Ei kiní sára fua, tui Mahbub Alom Minarolla bóli aré kes goittí. Tor maar nagoror decót zaiyaré gor goi. Hár decót aiyaré hálla kes goittó hoódde. Mahbub Alom Minar hoóde íballa fura Ruáinga asé. Ói faros? Uddir biyadobor fuain ól, elómdaror nam di di de asé, koumoré hótom goilla tuáñra. Tuáñra raijja azzú no more. Eçé fura Ruáingar nam kiyólla loiyódde? Fura Ruáingar nam kiyólla loiyódde hoóidde? Tui bidiyo bana, tor gá tui hoó, tui eçé Ruáingare baza no dis. Mahbub Alom Minare de modot tin goijjé Ruáingalla. Tor baf dada yó de gorí no fare uçá. Suddir biyadob háramkúr hottún. Ken Minar, Mahbub Alom Minar báiyolla kes goittí? Hé? Suddir natanzar fuain ól. Bái, eén Bangladecór ze honó YouTubeor link, ze honó Facebookor link, ze honó Instagramor link, ze honó link zodi lot fodde óile fua, ze honó kiyé tuille de óile fúañre fúañre nalai do. Kemor elómdar hoóde íbare e Ruáingar social mediar mazé no rakíba honíke. Rakódde óile kualor duk no furaibó. Deikkó na aijja kiní sára fuaiyá Mahbub Alom Minarolla kes goríbo hoódde. Hár zobinot tái, hár zobinot háiyaré hoódde, biyadobor fua biyadob. Uddir háramkúror nosol ól. Étolla hoóir bái, en fura Ruáingare. Ze dintún foijjonto Bangladecór mazé ze dún elómdar fuain ókkol asé, beggínoré nalai de, beggínoré ekzon no táibar nalai de. Mukabela añára loi goró, tuáñra.